Sa kidavaki iko tiko yani na ua ni veinanumi ena sere. Na veitokoni vinaka nei Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bula vinaka na tou vakarorogo walesi ena Viti FM 92.2 FM. Sa kidavaki iko tiko yani na ua da dau sema kina ena veinanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo kei Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies, Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bula vinaka na sa sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Ni ko sa sema ena dua vei iratou na platform ya, scroll sobu sara ena comments ira, vola mai kina e lima na yaca me ra nanumi tiko yani ena sere. Vola tale ga mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina ena Viti FM Suru na Belo. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na sa suka na cakacaka, sa vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, se na basi, se na lori cava ga o sa vodo tiko kina qori, mo sa qai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, vodo tiko na minibus. Dou bula vinaka na draiva ni minibus ena route na Ba Lautoka, Lautoka Ba. Draiva ni minibus tale ga na Suva Nausori corridor, kei kemuni na minibus o ni ciciva sobu tiko na tolo ni gaunisala na Queens Highway, ni golegole sobu ki na yasayasa vaka-Ra. O, drau bula, drau bula vinaka Mudrau. John Turagabeci, vakanuinui vinaka tiko yani. Au kerekere ga qai share-taka tiko na video. Share-taka na video vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Era dau rogoca tu ga na Viti FM Suru na Belo. Era se bera vakadua ni sa bau sema mai kina. Qai share-taka yani vua na video qo. Na nomu share-taka ga na kena levu ga na kena vinaka. Ni sa bula vinaka vei kemuni na sarasara tiko mai na taudaku kei Viti mai valagi. Ni sa bula vinaka. Australia, Niusiladi, Amerika, Japani, ni bula vinaka mai Canada, na Tokalau e Loma kei vuravura, ni sa bula vinaka. Mai na yatu Pasifika, na yatu Kuka, dou bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko qori mai American Samoa, mai Nuku'alofa, mai Toga, kei na vuravura levu qo, na vanua cava ga e sema tikotiko kina na kaukauwa vaka internet, o sarasara tiko mai, bula vinaka. Vei kemuni na dau vakau lori, nanuma tiko na lori ko draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Total Energies. Refill na engine oil, refill na brake fluid, check-taki na cagi ena taya ni nomu lori, sava beka na windscreen ni nomu lori. Se na cakacaka cava ga e ganita na nomu lori ena kena veiqaravi ena yakavi nikua, nanuma tiko Total Energies Service Station mo na sikinala ka kona kina. Na voqa ni domo i Maciu Vosataki ena italanoa ni sere me baleti koya na Rosi ni Savusavu. Sa vo e 25 na miniti me 5 na kaloko ena Viti FM. Vinaka, ni sa bula vinaka na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM, kei kemuni tale ga na sema tiko mai qo ena dua ga vei iratou na tolu na platform qo, na Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Bula vinaka John Turagabeci, drau bula mo drau. Vakanuinui vinaka tu yani na veiqaravi sema sara tiko mai Lismore, mai Australia, ena yakavi vinaka nikua. Semi Waqerau, cola vinaka naita. Bula vinaka tale ga Saumaki, bula Vitayaki. Au vakabula tiko yani qo vei tavalequ Jokatama Raiqomo mai Varanise, vakanuinui vinaka tiko yani ena qito edai, vakanuinui vinaka tiko yani ena matanitu levu o Varanise. Bula vinaka Tai J, bula vinaka na sere ka tarava me qai nanumi tiko vei Jone, Yacadrau, na Tiko, Sakiusa, o Naivote vata kei iratou na Contract Boys, ratou cakacaka tiko ena otela na Octopus Island Resort. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Keci Tako, ova tiko, ni bula vinaka, totoka na veiqaravi, keitou sema tiko ni ko na Kali Place mai Tacerua. Bula vinaka Hazel Gaunavou, bula vinaka tikina, Jonasa Leakai, bula Ratu Tau, vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Sakenasa Bure, bula, ra Bure qo ga mai na Fletcher Higgins. Fletcher Higgins, ka ga qo e Westin mai Denarau. Bula vinaka Asenaca Grace, bula tavale. Vakanuinui vinaka tiko yani vei, yakavi vinaka nikua vei Miriama Nabiri, ni sa bula sia, Talai Rabou, drau bula vinaka, Sai Leweni, bula vinaka tiki, sere ka tarava qo me qai nanumi tiko ga mai kina vei keitou na sema sara tiko yani qo e Nakaile, Tokatoka mai Tailevu, ena vale e Kenani. Dou sa bula vinaka na vale e Kenani mai Nakaile, Tokatoka mai Tailevu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na lewe ni koro mai Nakaile. Domodratou na matasere na UB40 ena sere Lean on Me, vo e 12 na miniti me 5 na kaloko. Vinaka na iotioti ni wasewase ni veinanumi ena yakavi nikua na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka na Total Fiji, Fuel, Refresh and Win with Total Energies and Coca-Cola. Bula vinaka Sketch Roko, bula vinaka Mike, qo ga e doka na i Suva me qai nanumi mada mai na dua na sere qori, me nanumi tiko kina o Buati, Bucheli vata kei Baby Buna. Laisenia Drauna, bula sia, Jimai Macama, bula vinaka, bula vinaka, na Jima, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Niusiladi. Ena yakavi vinaka nikua, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina na staff ni Terai Golf Link, Mangawai mai Niusiladi. Niutaka ni sa cavuta donu na yaca ni vanua ya. Kara, Sailasa, Tukala, o Rudi, o CK, Kuresa, o Sera kei Suman. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Leti Fereti, ni bula vinaka, qo ga mai Wailevu, Savusavu, mai Cakaudrove. Meli na yaca levu, bula vinaka Meli na yaca levu, sema tiko mai Brisbane, me nanumi tiko na sere qori o Meli na yaca levu, Ronuni, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Josh Loa, bula sia tau, sere ka tarava qori me qai nanumi tiko mai kina vei keimami na cakacaka tiko qo ena otela ni saravanua e Ayers Rock Resort mai Northern Australia. Bula vinaka Ben Cara, bula karua, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi edai. Meredani Saunagaki. Bula vinaka Meredani Saunagaki, bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko vei iratou na luvequ, ratou sa qai suka mai qo na vuli, o Vilitati Maro, Form 5 ena Nakauvadra High School, o Taraivini Dulaki, kalasi tolu tiko ena Navatu Primary School. Vakanuinui vinaka tale tiko yani ena yakavi vinaka nikua, ki vei Vasiti Tobo, vuli tiko ena Suda Kindergarten, sega ni guilecavi kina na nodratou ta, o Tamai Maro, e se bera ni suka mai na job. Qo ga e Vitawa, Rakiraki, mai na loma ni yasana va Uraga Ura. Bula vinaka Luisa Tokalau Vonosere. Bula vinaka naita, Mike, me qai nanumi tiko ga mai dua na sere qori mai na Vunibua, mai Namosi. Vata tale kina vei Emily Vira, bula vinaka tavalequ, na vanua cava ga na kona ni vuravura oqo o baci o sema tu mai kina. J Victor, bula vinaka kemuni, sa loloma sara tu ni qo na nomuni name o Mike Sulua. Bula vinaka noqu yaca, sema sara tiko mai na vanua levu o Amerika ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka vei kemuni, vosota kevaka au sega ni wilika yani na yacamu, ia na sere qo eda sa nanumi kece kina. Sa na cava tale ga kina na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM, Suru na Belo kei Total Fiji. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, ni kalougata, ni sa moce.